nefes aldı. Bizim tasavvutumuz bana Invade'in Amiga 3'si. Bu Atom'in Amiga 3'si. Sabe que não você se arranca não gordo não sim de jeito está tudo já cadinho de jeep que está sim não jeep que está atômico muito atômico mana invadica o show é um truck. Азыдағы күте тұрай біраздан кейін қандай болатын бира салыстыратабыз. Маған келіп шындай рыбный сөзін жазған ба мына МВ-дікі бұл атомник дүрек өзін жазып кетті ұшып кетті. Мына қаралашы жеп кіріп кетті, көрдіңдер ме ішіне? Қадимге ішіне кіріп кетті. Мына. Шемесіңіздер. Мына ішіне жеп кіріп кетті, мына. Қаралашы ойып кіріп кетті, іше, мына. Мына. Атау менікі. Тоғалды, мен үшін қанды белді деп ұрады деп тұрды. Мына атау менікі. Шоу ашты отын. Амен қатты. Ойып кіріп кетті. Емі мына МВ-дікі деп ұрады, мына. МВ-дікі. Ешті қылған жоқ, мына. Тұрады. Мына атом екен туғандар. Мына салыстырып көрдік. Мына атом екен ойып кіріп кетті туғандар. Мына МВ-дікі. Е, дағы бір айтып қойын. Мына әжеге ұстап қой. Мына әжеге осыны берген екен мынаны. Туғандар, абайлаңыздар. Мына живой пример мен де оқығанмын. Өзім живой көрсеттім мынаны. Ішіп отқан, ежен ішіп отқан мына витамині. Мына МВ-дікі. Айырмасы.